عليكم ورحمة الله وبركاته حامدا ومصليا وبعد. Tiyamike Allahu tabaraka wa taala ndikumfunira zabwino Mtumiki Muhammadin sallallahu taala alayhi wasallam. Ndiye tikukhala tikukumbusana nkhani yokhuzana kubwerera kwa Allahu tabaraka wa taala, kumpempha Allahu subhanahu wa taala chikhululuko ngakhale machimo atakula bwanji, basi kugwada ndi kugonjera pamaso pa Allahu subhanahu wa taala, kuvomereza kuti Allahu tabaraka wa taala ndachimwa ineyo, Allahu subhanahu wa taala ndakhala ndikukulakwirani nthawi yayitali, koma kuyambira lero lino kupita msogolo ndikufuna kukhala munthu osinthika. Basi kunali nthawi ina yake ya Imam Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi taala alayhi, munthu wina wake anabwera kwa Imam Al-Hasan Al-Basri radiyallahu taala anhu. Imam Al-Hasan Al-Basri nthawi imeneyo ali ndi ma student ake, ndiye munthuyu anadandaula kuna kuti o Imam, ineyo ndili ndi vuto, basi kunyumbaku ndilibe ana, ine ndili ndi vuto, ndinakwatira kalekale koma kunyumbaku ndilibe ana, ndimafuna mundithandize solution kuvuto langa, solution kumavuto amene ndikukumana nawo kuti ndipeze mwana ndipange bwanji. Nde Imam Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi taala alayhi iye poyankha ananena kuti iwe tapita wastaghfirillaha, uzikampempha Allahu tabaraka wa taala chikhululuko, upite kunyumba kwanu ndiye uzikampempha Allahu subhanahu wa taala chikhululuko, uzikapanga istighfar. Munthu uja anatuluka ulendo kumapita. Munthu atatuluka kunabweranso wina. Munthu uyu atalowa amayankhula kuna kuti o Imam, basi ineyo ndili ndi vuto kunyumba, nkhani imene yakula kunyumba, tili pachilala, mvula sitimapeza masiku ano, kulibeko mvula. Ndi Imam Al-Hasan Al-Basri rahmatullah taala alayhi adamuyankhanso munthu amene ikunena kuti iweyo tapita kwanu ubwerere, wastaghfirillaha, uzikampempha Allahu subhanahu wa taala chikhululuko, ukakafika kunyumba ukauzane ndi anthu anu muzimpempha Allahu tabaraka wa taala chikhululuko kuchokera pansi pa mtima wanu. Atatuluka munthu ameneyi kunabweranso munthu wina kwa Imamu Al-Hasan Al-Basri. Masitudenti pamene popo akungomvesera, wabwera woyamba akudandaula nkhani ya ana, solution upite ukampemphe Allah chikhululuko. Wabwera wachiwiri akudandaula sitimapeza mvula, solution Imamu Al-Hasan Al-Basri akunena kuti ubwerere ku nyumba uzikampempha Allah subhanahu wa taala chikhululuko. Ndiye kuna abweranso wina amene amadandaula nkhani yokhuzana ndi njala, kunena kuti o Imam, ife tili pavuto, tilibe zakudya, sitimapeza kena kalikonse kwathu. Basi Imam Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi taala alayhi adamuyankhanso munthu amene kuna kuno irji, upite iwe tabwerera kumene mwachokera, wastaghfirillaha, ukampempha Allahu subhanahu wa taala chikhululuko, muzikachulukisa istighfar. Apa ma student a Imam Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi taala alayhi adadabwa kumfunsa subhanahu Imam Al-Hasan Al-Basri kuti anthuwa abwera ndi madandaulo osiyanasiyana. Wina woyamba uja wadandaula nkhani yokhuzana ndi ana kuti anakwatira koma sakupeza ana, solution mwanena kuti apite azikapanga istighfar, azikampempha Allah tabaraka wa taala chikhululuko. Wachiwiri uja wabwera wadandaula nkhani yokhuzana ndi chilala kuti mvula kwa usibwera, mwampasa solution kuti abwerere akampemphe Allah chikhululuko. Uyu wabwera kuzadandaula za umphawi, solution mukunena kuti abwerere azikampempha Allah chikhululuko. Pamene pazikukhala bwanji? Ndi Imam Al-Hasan Al-Basri adayamba kuwafotokozera masitudenti ake kunena kuti Allahu subhanahu wa taala akuyankhula mu Qur'ani yolemekezeka ma benefit kapena maubwino akumpempha Allahu subhanahu wa taala chikhululuko. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, Suratu Nuh. Mmene mwa Allahu tabaraka wa taala akunena kuti ine ndidakuwuzani, Allahu subhanahu wa taala akunena kuti ine ndidakuwuzani kunena kuti istaghfiru rabbakum, muzimpempha chikhululuko mbuye wanu, innahu kana ghaffara, Allahu subhanahu wa taala ndiwokhululuka. Mukampempha Allahu subhanahu wa taala chikhululuko, Allahu tabaraka wa taala amakhululuka. Sikukhululuka kwake ngati kwa anthu lero lino akukhululukira mawu azakukumbutsa kuti komatu zulosona ndi chimwiratu nakukhululukira bwanji kubwereza. Allah akakukhululukira ndikuti zimakhala zatha pamenepo, zimakhala ngati kuti tchimo lisunapangeko. Fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, ine ndidanena kuti mpempheni chikhululuko mbuye wanu, mbuye wanu ndi okhululuka. Allah amakhala nanu nthawi zonse, mukachimwa mukampempha chikhululuko Allah amakhululuka, sapsa mtima kuti bwanji ukubwerezabwereza machimo, Allah amakhululuka. Yursili samaa alaikum midrara, iniyo mukampempha Allah chikhululuko imakhala reason kuti Allahu tabaraka wa taala akupaseni mvula tsopano. Mwampempha Allah chikhululuko, pambuyo poti wakukhululukirani, price imene mmapeza, bonus imene mmapeza pamwamba, basi Allahu tabaraka wa taala amakubwereserani mvula. Si mvula yowononga imene imabwera kugumula manyumba, imene imabwera kukokolola zomera, koma mvula imene imabweretsa chimwemwe pamaso pa anthu. Yursili samaa alaikum midrara, Allahu tabaraka wa taala azikupasani madzi. Allahu subhanahu wa taala azikupasani madzi amene mumawasowekera. Wayumdidukum bi amwali wa banina, komanso Allah subhanahu wa taala akupasani niyo chuma chimene mmasowa, chuma chimene mmasowa mabanja anumo. Tampempheni Allahu tabaraka wa taala chikhululuko, tabwererani kwa Allahu subhanahu wa taala, musinthe njira umoyo wanu umene mwakhala mukukhala, musinthe mubwerere ku sunna za Mtumiki sallallahu taala alaihi wasallam. Mukabwerera, Allahu subhanahu wa taala asegula njira, mupeza chuma, osati chuma chokha, wabanina, komanso Allahu tabaraka wa taala akupasani ana amene mmakhala mukuwasowa. Pamene poti Imamu Alhasan Albasari amawafotokozera ma student ake maubwino, maphindu amene munthu amapeza pambuyo kumpempha Allah chikhululuko kuchokera pansi pa mtima. Ndiye programu imene insha Allah azza wa jalla, olemekezeka mwa Allahu tabaraka wa taala, tikhale tikukumbusana kufunikira kompempha Allahu tabaraka wa taala chikhululuko, kufunikira kogwada mukhoti Allahu tabaraka wa taala ndi kupanga tauba insha Allah azza wa jalla. Allahu subhanahu wa taala akudaliseni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.